Dan, bilesiñiz, Kavkaz, oradan ağızqalılar, qardaşlarımız, türkler, yani böyle bir teravih namazına gelmişler, iftar, iftardan soñ namaza qalıp, orada, işte oradan bize selâmlar yolladılar, tebrik ettiler ve men onı siznen, bizler siznen paylaşmaq isteyik. Buyursınlar, eger azırsa, qardaşlarımız. Balalıqtan tanıdığımız insanlar em de, evet, yaşadığımız, oquduğımız, içlerinde tanımadığım da var, amma çoq sağ olsunlar deyim. Buyurıñız. Demek, ürmetli teleseyircilerimiz, hayırlavımıznı seyir etiñiz. Salamün aleyküm Qırımım. Salamün aleyküm Nuraddin qardaş. Nasılsıñ? Ramazan ayıñız hayırlı olsun. Qırıma Ramazan ayı hayırlı olsun, bereketli olsun. Bizden Prohladnıdan selam. Hocam, Şerif hocam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Qırımdaki qardaşlarımıza bizim cemaattan selâmlarımız vardır. Bizler sizleri de tebrik ediyoruz bu Ramazan ayınınan. Allahu Teala oruçlarınızı qabul eylesin. Büyük büyük selâmlarımız var sizlere. İnşallah sizleri de bizler de bekliyoruz. Allahına gelirsiz, misafirimiz olursuz. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Selamun aleyküm. Qırım, Qırımlı qardaşlar. Nuraddin, sana da salam aleyküm dostum. İyi misiniz? Herkese bizlerden selam. Tanış biliş herkese selam et. Prohladnıdan sizlere selam. Allah qoysa qavuşurıq bayramlarda, ne bileyim. Çoq çoq sağ oluñız deymiz. Evet, evet, qardaşlarımıza çoqtan çoq teşekkürler. İçinde bir yüksek boylu genç qardaşımız da, o da bir Şah Yusuf diyen qardaşımızın oğludır. O bir ay, bir yıl oldı, olacaq, vefat etti de, onıñ babasınıñ yerine kendi duruy. Digerleri Mustafa, Muhammed, işte, hem sınıfdaşım, hem de parallel sınıfta oquyan balalıq arqadaşlarımız. Sağ olsunlar, Alla razı olsun. Biz de, elbette ki, Qırımdan olara ayrı-ayrı epsine halqımız adından, studiyamız, bütün ekibimizniñ adından selâmlar yollayıq. Çoq memnün olduq. Alla razı olsun. Alla birlik, beraberlikten ayırmasın. Elbette. Ve, ürmetli teleseyircilerimiz, endi bir qaç daqqadan soñ bizim studiyamızğa musafirlerimiz de teşrif buyuracaqlar.